Angwazi ananenatu. Angwazi ananena. Limani sawa ndipo muzalemera. Angwazi amenewo. Zambe chani. Sitilawili. Angwazi ananena. Tabwera kuno. Uyu mnyamata wathu kunoko. Uli bwino Jairos? Ndili bwino, muli bwanji? Ndili bwino. Zikomo. Awa ni madam. Oh. Pase ni moni Jairos. Muli bwanji? Tili bwino kainuyo baba. Ndili bwino. Zikomo kwambiri. Konde amasikono awa? Awa ndi mayasikono. Oh. Munda onsewu amene amayang'anira kulima ndi amene. Oho. Tikatumiza ndalama muja amene. Koma zikuyenda? Ah, zikuyenda kwambiri. Na uyu tumuve chiwa chakechi. Ndikudabwa. Iyayi ndiye ndi mchewa weniweni, ni mchewa wa kuno. Ah, zoyenda ndithu zuloyenda. Eh? Zuloyenda kwambiri. Zuya? Zuloyenda. Mwamva? Zulutani? Zuloyenda. Jairos. Zuluyenda. Ah, zuluyenda ndithu. Tsono ukazapita kwathu uku kumulanje. Eh. Zitoyenda. Oh, Zitoyenda. Iya. Majani? Zuluyenda. Zuluyenda. Eh. Chabwino. Ndithu. Tsopano chimodzi chimene ndabweresera awa kunoko. Eh. Ndikakulembera kalata, ndikakupangira foni kukufunsa, kodi chimanga tapeza mabagi angati? Sumandiyankha chilungamo. Chimanga tapeza mabagi angati? Sumandiyankha chilungamo. Ndiye awa amene ati bambo asikono mwagulitsa matumba achimanga. Ndati inu ndi ine tinyamuke tipite kulilongwe komweko. Munda wathuwo tikampeze Jairos ationese kuti matumba achimanga ochokera munda mwathumu ali kuti. Mayi ndikunama? Angati. Akufunsani. Anamba kulankhulani awa? Anamba kulankhulani? Ayi. Ndiye mumve funsolo. Ndiye mukhale osamalika bwinobwino. Ayi, kungoti apapeti ndinene bwinobwino nthawi imene mmayimba foni iwezi kungoti nanga sikunoko battery foni inali kuchaji nde ndidakatenga Jairos. Palibe. Jairos akufunsa funso madam. Tamufunseninso. Ndikuti mutakolola mwasola akwana matumba angati? Mundawu nionena kuti ndikhozone kuti palibe matumba amene takolola ere. Jairos. Matumba umu mwakolola angati? Tukuona chimanga atu mapesi awa. Si mapesi awa? Jairos, si mapesi awa. Ndikukufunsa. Ndi mapesi, ndi fuseni. Ndalama si matumiza? Ah, matumiza. Zikomo. Awa si mapesi? Ni mapesi. Achani? Achimanga. Chimanga mwachosa mene momocho chapita kuti. Chimanga mundawu ndewo adagulatu. Utiyo munda. Kuna bwera ozungu ndithu achitobwera pachani pa galimoto. Basi obwera otabwera ndi zindama zawo kani 2100 kaya. Zinali nthu ndama zambiri ndeno basi azine kuti mundawu titani tigule koguliratu ndeno ndama zijazo. Anagulisa ndani? Mama asikono. Mwanditenga mwandiuza kuti ndisaone munda. Yes. Kapena mwapangana pali filimu ina yake imene mukufuna kundipanga papa. Akazanga. Ine ndimapemphera. Iyayi. Akungoti ndalakwitsa ndine. Tambesa ndikaya ine ndimapemphera. Ine ndikukuuzani zoona ndithu, zoona zenizeni. Ndimati ndikayimba foni. Awa andili busy. Ndinabwera kuno kuzaona mundawu umalimidwa bwinobwino, ine nkumati ndi wanga. Ndiye wina uja anandiluma khutu akuti mupite, koma mpite chani? Mpite wokonzeka mukamva zoopsa. Ndiye ndikufunsa Jairos anagulitsa mundawu ndani? Inagulitsa ndineyo ndi achimwene. Ndi achimwene anu. Kugulitsa anthu obwera. Anthu obwera anabwera kati. Ndikukuti samphamvu zotasiyene kaye. Koma kuti pepani sinangochitika. Tadikira kaye. Mukuziwa kuti mphamvu mayi kukhala ndi mphamvu. Chinkhale anthu ena oti mitu yawo sigwira amatokhala ndi mphamvu. Nkupapanga zinthu zopepera chifukwa ali ndi mphamvu. Ndiye kuti mphamvu azitenga kuti amatokhala ndi mphamvu ifa ndi anthu oti sakuganiza. Ndifuna ndikufunse. Pamaganizo ako Ndi achimwene ako ali kuti achimwene ako? Basi amangokhalira mowatu pano papita kamwa Zikomo kwambiri. Inu okhala m'Malawi mukugulisa munda wathu, kugulisa anthu obwera, muziti inuyo muzidya chani? Anthu obwera m'Malawi muno ochoka mu Africa muno, ena athawa nkhondo kwawo ali kunoko, akugula malo akuluakulu. Amalawi ali nyenchererere, alibe chani kodi? Alibe malo. Ndipo ana amene mukubereka inuyo azalima pati? Azalima pati? Anthu obwera muniva mukukodoka ni ndalama. Anthu obwera kuchoka makwawo ndikubwera kuno, Mungu akugulisa malo akuluakulu akulimamo, enanso kumagulisa malo amenewo, kugulisa ndalama zambirimbiri, kugulisa malaya amene. Kodi ndimesa nthaka ndi yathu? Koma tine ninkakana ndithu, ninkauza chimwene. Usati kenkenkenker, unandiuza nthaka iyi Amalawi. Kamuzu, mundileke ndileke nkhani ya Kamuzu. Yankhulani baba. Zopusa izi kanachitika Kamuzu amalula zimenezi. Ayi, ndipo amanenetsa kuti fe Amalawi chuma chathu chili mu nthakamo, tikuyeneka kulima, muulimi mundimene muli ndalama. Komanso kuno koma iwanga alipo ku chigawo chapakati pano, ena akumakalemba, akumakagwira ntchito ku maesteti wa munthu wolemera, koma mindayo inali yawo. Yawo, ndipo inu minda inali yawo, wina wacho waitenga yonseyo. Zinachitika nthawi ya Kamuzu zimenezozo, kulakika kwake. Ndalama zayo anadya zinatani? Esa umumu tutele uyamba ganyu ulima udzala upalira kachiwiri feteleza ngakha ukolola takolola ndifeyo te amatipangitsa ganyu, amangotipatsa 1000 mwina 2000 umatipatsanso pang'ono pang'ono. Kodi mukuziwa dziko linotu sindikuziwa kuti tikutani Amalawi, tikuvutika nthaka ili yathu. Taonani anthu akuthyolo kumulanje, ena anatengedwa ndikukasidwa kuti kumangochi ati kuli malo. Tsono anthu akumangochi aja pamene nawonso akuchulukana azayamba kufunsatu. Ine bambo sikono ndisaname, mtima wanga ukundipweteka. Mtima wanga ukundipweteka. Ine wanga kusangala. Ndinakhala ngati kuti wamuna ndakangoyiyambisa ndevu. Koma vipaneti ineyo chabwino pomaliza. Ndifuna ndikufunse. Iwe. Iwe. Ayi. Mai, mwana kuti muli iniyo mwanamba nkhondo eti. Iwe. Koma basi siye pakwana. Tsono Jairos. Pasi chipo. Jairos. Wow. Jairos. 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 Ya digre guy. Mudu wakene. Wagulisa. Iwe sona kwagulisa minda. Aujeni anthu obwera. Zona. Anthu obwera. Ndikufa ine. Ndagulitsa malo ine. Ungagulitsa malo. Ungagulitse malo. Ndochimweneru. Ungagulitse malo. Ndochimweneru. Ungagulitse malo. Sine ndochimwene. Tendizivire. Afuna thawe ye. Ukhoza tundiyang'ana. Koma. ADRA mogwirizana ndi Care Malawi akuthandiza anthu amene adakhudzidwa mdera la TA Nthiramanja m'boma la Mulanje. Dzina langa ndine Maxwell Chimombo, mulangizi wamkulu ku Impact Project ku Mulanje. Ndikuthandizira kuyang'anira ntchito zimene project yathu ya Impact tikupanga ndi alimi ku Mulanje. Project imeneyi tikulimbikitsa alimi pa nkhani ya kusintha kwa nyengo, mmene angathanirane ndi vuto la kusintha kwa nyengo, komanso tikuyang'ana nkhani ya kulimbikitsa ulangizi kuti alangizi aboma alipo ochepa, choncho tikuthandizira kuti pakhale alangizi akumudzi amene timatchula ma lead farmers. Komanso tikuyang'ana nkhani ya mulimi kuti apeze mbewu, popeza kusintha kwa nyengo kunabwera ndi kuwononga kwa mbewu zimene alimi analima, choncho tikuyesetsa kuti alimiwo athe kupeza mbewu zoti akathe kudzala. Choncho mwa ntchito ina imene tikuyenera kupanga ni ntchito yothandiza alimi kupeza mbewu imene pachizungu timatchula kuti seed fair. Ma seed fair amenewa tagawa magawo 6 6 amene tikuyenera kupanga koyamba kwa TA Nthiramanja kumene kuli alimi 521, komanso kachiwiri kwa TA Juma kuna Mulenga Center kumene kuli alimi 529, kachitatu tikupanga kwa Mkanda Chambe Khoti kumene kuli alimi 1403, kachinayi tikupita ku Namphungo Center imene li EPA ya Kamwendo kuli alimi 698, kenaka tikupita ku Kamwendo EPA pa Office Center pamene pali alimi 311, tikukamalizira ndi kwa Ndanga Ndanga CBO kumene kuli alimi 898. Choncho alimi onsewo akukwana 4000 amene alandire mbewu zosiyanasiyana kuno ku Mulanje. Alimiwa alandira mbewu ya chimanga 2 kg, alandira mbewu ya ngula la nyemba mmene muli soya, mtedza, nandolo kapena nyemba 1 kg, alandira mbewu za masamba zimene ziliponso zinayi, lepu, mustard, bonongwe komanso Chinese 10 grams. Komanso kuno ku Mulanje pogwirizana ndi azathu ku agriculture, mulimi aliyense akulandira zipatso, mitengo ya zipatso 5, 3 ya mango, 2 ya papaya. Ntchito zimenezo zimene zili mgawo loyambirira la project ya Impact. Ndalandira mbewu izi, mbewu imene ingasinthe moyo wanga, chifukwa kale lonse mbewu ngati imeneyi silikazala, koma pano pamene ndalandira mbewu ya ADRA imene ikasintha moyo wanga, ndipo njala imachepesa njala. Ndikazala ndiziwa imafulumira kucha, ikafulumira kucha njala ichepa, chifukwa mbewu ya lokolo imene ikazala imachedwa kucha. Pano pa monga zipaso zimene ndalandirazi, zipaso zindi zofulumira kubereka, ndiye ngati zibereka nsanga inetu ndizapeza mtendere pakhomo panga, ndipo ana anga azakhala osangala ndi zizukulu zonse, chifukwa cha mbewu imene ndalandira ya ADRA imene izandithandiza ndipo itukula moyo wanga. Ineyo ndikuthokoza kwambiri abungwe la ADRA chifukwa chogwirana manja ndi boma. Boma paokha silingakwanise chifukwa alimi achuluka kapena anthu femala poti timadalira ulimi, aliyense ndi mulimi, ndiye kuti tingoyang'anira boma lokha ena osabwa kutigwira manja zingativute. Choncho ADRA amene abwera lero mbali imodzi yatipepukira kwambiri. Ndipatirepo mwayi ndikapempheso mabungwe ena aonere mchitidwe wa ADRA umene abwera ndi chithandizo chimenechi kuti alimi athu athandizike. Tazimisani Jojo, tazimisani. Ndikuti tatimisani. Timisani. Taona mimi kukungulira ku Malawi. Ndikuti tatimisani. Kodi maya sikono ine ndifuna kukufunseni akazanga. Ineyo ndalakwa. Kukuwuzani kuti akazanga timakhala ku Blantyre kuno. Ziziyamba ndife eni ya Malawi kuyendera m'malo azisangalaso. Kandi ku Majete Game Reserve, Lengwe, Kasungu National Park, kwina kulikonse mmene muli zisangalalo. Tiyeni kapena kuti mahotelo a Sunbird kapena mahotelo khala ndi ena ndi enawa, tikatani kodi? Tizikagona. Monga lero tabwera kunoko, tinapita kumunda kuja kukaona munda, taona mavuto amene ajawo. Tabwera kuno tizipepese kuti lero mugone pati, mugone apa. Agone pamenepo ndani? Ah? Agone apa pandani? Mwagonagona ndi anthu ena. Lero ndiye mwaganiza kuti mutengeni mudzagone nane apa. Asikuti mumapemphera inu. Inu kuno munakuziwa bwa? Ndifuna yankhe. Tadikirani kaye. Andiyankha ineyo. Ayi. Yankha. Hello? Yes. Yes, ineyo. Chichabwino. That is okay. Ndi ndani? Zikomo. Ndi ndani? Ndi ndani? Aweta. Awe kunodu umajalisa. Amati Amadifuso chakudya chibwere nthawi yanji. Amadifuso chakudya chibwere nthawi yanji. Ndiye ndakuza kunena kuti in 10 minutes time chakudya chani chibwere. Kodi bambo Asikolo, mmandiona ngati ine mwana eti? Vuto lachetu ndi limenelo lonena kuti pamene mamuna afuna akuonese masitayilo ena, umamba kufunsa unaziwira kuti masitayilo amene wowo. Masitayilo obwera kuno kuti zagone panopo, kuti anakuuza ni ndani, mnagonapo ni ndani. Momoni. Osangoyamika Mulungu kuti ineyo ndine mamuna wachikondi, ndakutengani kuno ni ku Blantyre, kubwera ku Lilongwe, kuti tizagone pano tisangalale. Mwayimbirenso abwezerano anayimba ababawo. Mwauze kuti ine ndilipo. Ndani? Mwawimbira abwezerano awawa, mmayankhula nawowa. Mwauze kuti pano pasitingayankhulane chifukwa ndili ndi akazanga. Then ndikathana ndi akazangawo, ndiyankhula nawo. Koma zimene mukulankhula kuti simukuziziwa. Ineyo ndikati ndini mkazi, ndinuyo. Lero taona ni bedi iyi yokongola mukukana kugonapo. Then ndikuti amene anakulozerani ineyo kunoko ndani? Inetu ndima- Kuno munakuziwa bwanji kunoko kuli mabedi? Inetu ndimaonera television. Mwabwera ndi anthu ena. Dikirani kaye. Ndiye mukanditenge ine. Dikirani kaye muone. Mnyang'ani apa. Ayi, inetu mtima wanga ukundipweteka. Inde dikirani kaye. Ndani ziwiri, sipano. Dikirani kaye. Ziwiri. Inde, tadikirani muone zili apo. Mwati naziwira kutiko, muone zili apo. To make your stay at Sunbird Lilongwe comfortable, we offer room service and laundry service. The hotel has wireless internet connectivity. Mtima wanga ukundipweteka. One, nkhani yako mundaite, nditenga mtima kwambiri. Tendere mtima wanga mulibe. Inu, ineyo? Mtima mwa ineyo mulibe mtendere. Mwandimva, eh? Inuyo mmatenga ndalama kunyumba kuja kumawerengerana, ndalama izi zipite kumunda, zipite kumunda. Masikono tilemera, tikhale ndi chimanga, tizilima. Lero mwabwera kuno mwandiuza kuti mukandionesa munda kumene kumayenera kubwera chimanga. Chimanga sichinabwere, malo agulisidwa. Inu zoona mungamakhale ngati mukumenyana ndi munthu uja, basi mwangonamizira kumuluma, kumangonamizira magwirana amene pajapo, mwaona ngati sindikukuonani. Mayi. Amakhala kuti munthu amene ujayo ndalama zimenezo anadya yekha. Kapena inuyo munampasadi ndalama, bweza atathawa kalekale mmene mmamenyana muja. Chimamulimbisa mtima mayi wapo mpachanja. Kuteko munanditengere mwati ndichipusise. Mayi, mukamaliza mundiuze kuti ndikuyankhe. Ndatha. Mamaliza. Choyamba mudziwe kunena kuti anthu ambiri a m'midzi akuponderezedwa, akupusisidwa. Anthu enanso a m'tawuni akuponderezedwa, akupusisidwa. Ngati ineyo. Ngati ineyo. Chifukwa malo ambiri amene Amalawi akanakhala kuti malo akhale awo ali ndi anakuza. Malo amene ajawo ndinachita indeyo kupeza mwa mafumu kuyambira kale. Ndiye munimvese. Ndiye tauza zilimani ndi pabwera anakuza akunja. Abwera kuno kuzapanga ma business yawo. Amba kugula malo. Boma linapereka malamulo amagulitsidwe amalo, kakugwira ntchito kasakugwira ntchito sindiziziwa. Koma lero anthu angogulitsa minda. Sindikuziwa kuti pakali panopa malamulo aboma akuti chani anthu akunjawa. Tingakhale ma business mayasikono. Amalawi ambiri ma business akulephera kuti apange chifukwa anthu andalama zambiri anakuza angophangira. Lero munda wathu uja watengedwa, wagulitsidwa ndi abale athu. Amene aja Mawu akhale amenewo. Agulitsa munda omesa ndi abale athu. Mawu akhale amenewo. Abweza. Mawu Ndalama za sikono zimene zichazo. Mawu. Abweza. ndi amenewo. Kunena kuti tikuyiwala kuti ana athu azadya chani. Kodi anthu akubwerawa kumatenga mabizinesi muno, kumatenga minda yathu, ndalama zache zikupita kuti? Amakhala kuyankhula kuti, "Eh, uli ndi mwana mmodzi, mwana mmodzi, mwana mmodzi." Ine ndimadziwa kuti mwana uyu malo ake ndi awo, chuma chake ndichi. Ine kaya kufa, munda wanga akuzatenga ndi Sikono, ana ake aSikono, munda wawo umene ujawo, zizukulu zanga. Ndifuna ndikufunsire funso. Mawu amene ndikulankhula onena kuti Malawi muno tikulakwisa kumapanga anthu obwera ngati dziko lindi lawo, ife ngati dziko silathu, okhala ngati obwera ndifeyo, mukutivomereza, mukutisusa? Ine ndikuvomereza. Zikomo kwambiri. So pano inu mukuti Sikono anache munda umene ndi wawo, ine ndakususani? Simunandisusa. Inu ndine tigwirizane, munda umene ujawo tukaulanda. Amene anabwerapoyo kuzagula sanasate ndondomeko. Komanso tipemphe boma kuti liyambe kufufuza bwino, kodi Amalawi minda ali nayo? Ngati alibe, why? What is the underlying cause? Nanga sikhedo yake ndimene munthu ujatu wachita kunena kuti ati munda uja anagulisa, lero amakagwira ganyu munda momwemo. Mukuona? Ndalamazo anadya, anamaliza, munda uli chikhalire, wagulisa kwa alendo otinso ife sizitipindulira. Tsono alendo aja akumati tsono akapeza phindu lija akumatenga chuma chija, pa Chizungu amati externalization. Akutenga ndalama zija kumapita kuti? Kumaiko akwawo. Ndi kumati kuti dzikoli tinalipinyulisa, dzikoli ndi lathu. Ngati dziko lili lathu, why are the foreigners behaving like this? Who is giving them this opportunity? Ifeyo nkumakhala chimodzimodzi osatukuka, iwo nkumabwera muno kutukuka ndikumatukula maiko akwawo. Basitu, mayi aSikono, mwalankhulatu. Akumatani? Kumatukula maiko akwawo, kumatukukira. Nyimbo nditi kodi? Nthaka ya ifeyo. Nyimbo nditi? Ah. Mayi aSikono, gonani apa, mawu okhawo. Sindigona. Ah, kazanga. Kazanga. Sindikufuna ayi. Hmm? Sindikufuna. Ine ndikufuna. Ayi, ndakwiya. Tsopano ngati mwakwiya inuyo, koma ndakumvesesani, chifukwa mkazi amene ali womvesesa, mzimayi wa nzeru, sungamaombere manja zopepera iyayi. Ndilibe mphamvu, bambo. Eh, Tinyamuke pano tikapange za malo aja. Malo aja atibwezere, malo aja tili ndi mapepala, atibwezere malo aja, ife tidzilima. Olo ulibe mapepala, malo ngati ali ambu yako, si bwino kuti anakuza abwere atenge malo. Chikundipweteka chonena kuti anthu obwera Malawi kunotu kulizija amati chani? Amati IBAM, Indigenous Business Association of Malawi. IBAM. Amene ajawo bwizi akumanena kuti mukupanga mabizinesi, akunjaja akabwera aziti supanga wekha iwe, ndi 60 kapena 40 wa IBAM akhale muti momwemo, koma nne angobwera kuja 100 yekha. Mwaona mapesi aja? Mwaona zimanga zimene amakolola amene muja, amene zimaonekera? Munali chimangatu mmene mujamo. Mukuona ngati kanakhala chimodzimodzi ife mchani? Eh? Hani bwa? Andike pabedi. Eh? Undike pabedi. Ah, ninde ndikutani? Hmm? Ndichani ko? Andike pabedi. Ndi BP? Ayi, si BP. Unabadwa.